Nisoenggipa sakantikon da·alni gitalgipa video-ona rimchaksotaia. Da·aloba anga na·simangna adita koborrangko ra·bataienga. Da·alni skanggipa kobor, uan Manipur a·doko bobil dake chakatenggipa sak 13 manderangko rim·a. Manipur a·doko bobil dake chakatenggipa dolrangni kosako bilakbee am·sandianiko dakanio. Manipur a·dokni dingtang dingtang biaprango bobil dake chakatenggipa dol bongani sak 13 manderangko polis dolrang rim·na gita man·aha. Polis official-rangni parakatani gitade, sipai dolrang batanggimin konta 36-na dingtang dingtang biaprangoniko am·sandie silchidarirang, gulirang, agangrikani ostrorang, dabie ra·gipa tangkarang, gari bolgni aro bobil dolrangni lekkarangkoba man·aha inenba koboro janapataha. Minggipin koborara uan ceasefire-ko pe·anina Pakistanko India mikrakata. A·song damgnini simao aro Line of Control, LOC-o ceasefire ba dolgnini gisepo gogrikaniko dontongna, songgigrikaniko pe·aha ine Pakistanna Indiani Foreign Secretary Vikram Misri mikrakataniko on·angaha. A·song damgnini gisepo gogrikaniko dontongna songgigrikaoni baditaba kontani gisepon Pakistan niamko pe·e gona a·bachengtaiaha ineba Misri matnangataha. Indake a·song damgnini gisepo songgigrikaniko pe·jachina aro ia obostako name ja·rikchina chinga Pakistanko mikrakatenga ine Misri External Affairs Ministry-ni gita kobor ra·timgiparangna talataniko on·angaha. Minggipin kobor ong·skaenga, uan Guwahatio mikka balwa ta·rakanga. Sonibar attamo Assam a·dokni skotong Guwahati songjinmao mikkarang jimbee wangan baksana balwarangba ta·rakangaha. Aro uandaken songjinmani bang·a biaprangon bijoli sianirangko, chi ditoanirangko aro gari gorarangni apchangket ong·anirangkoba nikna gita man·angskaaha. Kontasa batpile mikka balwa ta·rakanganichi Guwahati songjinmani Chandmari, Ambari, Bhangagarh, Beltola, Zoo Road, Maligaon aro dingtang dingtang biaprango bol be·anirangko aro bijoli silitingrangni chottomaniko nikna gita man·aha. Chandmari, Anil Nagar, Nabin Nagar aro RG Barua Road gita on·gipa biaprangode baditaba kontarangna chirang ditoe donganichi manderang re·ru ra·anirango neng·nikanirangkoba chagrongna gita nangtokaha ine koboro parakataha. Koborrangko nisoenggipa sakantikon mitelbea.